te vala watu ia te oe le atuai. Maua e tali mai ia te a. Ia e whaafonga mai la kutani. Ia e leo leo ia te a ue pei ole i oi mata o lo mata. Ia e nā tia au i le paolo o ou apa a. I le sua pole te maa, male alo, male anganga pa ia. Ia fatasi le lima o tau. Ia langa ia le bao manu, ai furi fao pēr le bao mana. Ua lele ua toa i tua a ponima. Ai tanto ava mua i le tua, e peo le ingoa ipu le te maitai o nā whanua. Lele foi ua e le tia mano, sa whalele i le mantatea. Ai ua whai fo i le tua mawha, le lupe le mani o toa, ina ua tō manuia. Whātalo whai, pa ia o le tātou matanga luenga. Le Finagalo mamao Maria, i Moamoa Fou nei le nei tai au. Whātalo wha, i le pa ia o le tātou puleanga, le fiola u fionga le te man puleanga, la u fionga le aki e po Mosese Vitorio tui. Whatalo wha, pa ia o le tuainga sa, le au no fupoto. Ai mai se, le pa ia mawalunga, sunga i whawhengainga taulangi, i so se whata whai taulanga. Ai mai se, le paia o Samoa, i so se tafa o le lei na rolangi, ua mawhai o na sila mai mo mai, i le nei Sauniga. Malo le saifua manuia, wha malo le folau, malo a fua ai lao o mau. O maia se i o tātou momoli le nei taulanga i lo tātou utua. A mea ai le tanga luenga le Finagalo mamao Maria i Moamoa Fou nei e o si taulanga wale nei aso mo le puleanga ma le tātou watunu o Samoa. Tātou osi le nei taulanga i lo tātou utua o se taulanga whaafitai, ia te ia, i le nāma iaso watua na ia. I lana tausinga, o lana whaaso mai, au whenga iai Samoa, tiu te mawhaiva i le nāma iaso. O wai ui lawa, sa tātou ui auta i lefu, Malasia, whaingata o le tātou sabaringa ma le tātou wholaunga ai whaafitai le atua o ia na ni liu ai matangi vale ai amatonu tātou wholaunga i matangi le. Tātou ki talo fo i le atua i le nei whainga taulanga i alo whangia le tātou puleanga ma Samoa i le nei vaiaso le a tātou savalia. Tai tō luai na pē i tātou welona nganga pa ia, i tiu te mawhaiva, i na ia whapena, o na iai lona file mu, lona manuia, ma le saunga le mu i a Samoa. Ia au te pena i la, i tātou te osi le nei taulanga. Te i o tātou muai, whanto ese i lo tātou utua. Tātou whanto ese i le tua o no i tātou lava o ni tangata e se maanga salapea
i le tātou sāwalinga i le nei lalolangi i le tumau. Talo i lana fio, ia lofungia o tātou te se mo tātou leanga, whamangalo i tātou, ina iau ngā i tātou, i le nei taulanga i lana fio. O te tau tau i le tua, leona le manauma, o tau sue, o whasa, ia leona le whaia tātou i le o sara, o sara, o sara, te lea o le whaia maria, tātou lea, lea maria lea lea, o tau sue, ia lofo mai a te tātou le tua le ona le mana uma. Ma whamangalo mai a tātou wangasala. Ma taitai antu i tātou le ola e whamavao.
Le atua mamana e o le soifua whāwawau. O le punanga o lo mātou malo si malo mātou maelenga. Foai mai ai mātou le malo si male fia fia. Mātou te au nātua i ante o e o niso o keriso. Ua soifua ia mapule fatasi maoe. Maleanga ngā paia. O le atua e totasi. Mo le whāwawau. Whāwawau rāba. Moamoa Fou folanga e soto mata upo e se funu ma le fitu a mata fola mai le fai upo e valu e fa wau le se funu ma le tolu o le matua a si ilunga e Mose lo na lima o na malo i lea o Israelu e soto mata upo e se funu ma le fitu a mata fola mai le fai upo e valu e fa wau le se funu ma le tolu o na o mai ei leo Amaleka li tau ma Israelu i re fiti. Ua fai foi e Iosua whaapei o na fai ane o Mose i a te ia e tau ma Amaleka ua e foi o Mose o Aarona ma urua i le tumutumu o le maunga. Sa mamawhalima o Mose ona la avelea o le maa, matu wai ona lalo, ona tie ai lea o ia, a arona mahuro, na la ta ofi lunga ona lima, o le tasi lea itu, ma le tasi lea itu, ua mawai ona lima ina se ia ngoto le la. O le upu ale ali. Tātou whesoa ni mai lea li i lea, o le na whaia le langi a toa ma le lalo langi.
tangata I maunga e o mai ai lo fesoa soani o lo fesoa soani mai le ali lea o le na whaia le langi atoa ma le lalo langi mai ia ia mapevalo uvae o lo leo e le tule mo e lava ia fauta o le leo ia isara elu e le tule mo e ia e le mo e lava ali o lo paolo lea I lo witu tau matau ele taia o ele la I le ao po le masina I le po te oi mea leanga umalava e leo mai o ia I lo uanganga e leo le ali lo ulu fafo ma lo ulu fale e amata mai nei lava ai o I le faava vau Lona lua folfolanga, ma le tuse o lua timo tealo num tau petolu, fola fai pois fun malfa, fa waulus fun marifitu, si im tau poi fa, fola fai pu Moamoa fa waule lua. O le matua, ia ata atoa le lelei le tangata o le atua, ia saunia lava ia ingaluenga lelei umalava. Lua Timoteo lana matau petolu, fola fai mai lana fai pois fun marfa, fa waules fun marifitu, si matau poi fa, fola fai poi Moamoa fa waule lua. A oe, Ietu mau I mea wawa inai oe, maua mautinoa ia te oe, Ina ua e iloa o ia na o atu ia te oe. O tusi pa ia malava e mai le anganga o le atua ia. E au ngā fo'i ia, e au o ai, e ao ai, e wha atonu ai, e wha apatu ai fo'i le ami o tonu.
O le nei, o te matua whai atu I a te oe I luma o le atua, ma le alii o Yesu, Keriso Yesu. O le na te whaamasinoina, o o la atua ma uoti, o na olona whaali mai foi, ma lona malo. O le upu a le alii. Masina foi manatsuma filifilinga ole loto. Leli mautou. Ola folanga malevang liapa ya luka. Pele faya ea ele atua le famasnonga mo e olo ala ngatu ya te ia. Ua fetana ia tu foi o ia ele fata oto. Ia te lantou na ia te talo so o e te tauai. Ai aua le fa vai vai. Ua fa pe antu. Sai le tansi ai le fa masino. Ua le matau I le atua. E le ava foi I tangata. Sai lea ai foi le tansi fafine uoti lana tane. Wa aluatu ia iante ia ua whape atu. Ia e whamasinu atu I le ua iai au mea. O na iasa le mwhaiai o ia, ai muli ane, ua whape ifo o ia I lona loto. E ui lava ina o le matau I le atua, ma u le ama I tangata, ai peitai. O no le whaso sama ianta o le whawhine nei o oti lana tane o te whamasino iana mea ina nei whati ngā mai ianta au I lona sauso. O na whetala iatu ai leo le ali. I o tau whalonga mai le upu o le whamasino a mi o le tonu. Pele whaia ea le atua le whamasinonga mo e na ia filifilia o lo alanga ianta ia I le ao maripo. Pe whatuai ea o ia ia te lato. O te whaiatu ia tau, e wawe o na whamasino ia o alato mea. Pe tai. A saule a tali o le tangata, pe maua ea ia le whatua tua I le lalolangi. O le talalele leli. Yes,
Tatalo so e tatau ai. I le whātua aua le whā mai. O le launga i le suafo le te male alo male nganga pa ia. Petalainga a Yesu o upu a mata fo ia o le evangelia luka i le neitai ao. Ua whai mamatua o le launga i le nei aso. Petalai a Yesu i lo na uso'o. I le whata oto. Ina ia tatalo so'o. Ai aua le wha vai. O aunga fo ia, ma le whiau moli, o le Afioga le atua, mo i tātou uma i le nei aso. Ia tātou tūtū mau, ma losi le tita. Ia te talo so'o, i le whātua, aua lava ne wha vai. Ai se ai, te talo ai. Pai mai se tasi o alanga upu wha Samoa e mafua mai whaiva o le ngā te whane. E whai o le pani uto a o le pani tua foe. Alu le tautai whai upenga e tosolo na upenga. E whao ngā uma o na lima i le taimi e tasi. O lona lima i le uto, ma le isi lima i le foe, e wha tonu ai i lona waa. A malu le ngā teifale, o le a whaingo fie, le ngā lueranga a le lima uto, wha pe foe i le lima o le foe. Ai a sou le ngā teifale, o le a whaingata le ngā luenga le lima uto, ma pe foe le ngā luenga a le lima foe. E whapena le soifuanga o loutou soifua ma o wolai. E luong na vaenga taua. O le whale tino ma le whale anganga. Ma o vaenga i e lua e te taua na paleli le lei i le soifuanga o le tangata kerisiano. Ai pangalea. A o mai matangi vale. Maluta le tai o le tātou wholaunga. O na whete na i lo lea. O le whale tino ma le whale angang. A vai lalo tātou whale anganga. O le apa u tātou. I whao sosonga ma mawhatianga i le whale tino. I le whaitaunga Moamoa o le nei aso. Ua whamanino mai ai tanto au le taua o le tatalo.
Wow, taimi whaingata. Taimi whesaua ina ai le tātou wholaunga. Tātou te tangi sa ai loa i le atua i se whesoa soani. Le whaitaunga Moamoa, tātou whalongo ai, ma whaafufonga, ua mai a maleka e tau mai Israel. No whaila Mose ia Yosua. To tofi ni tangata malulos. E tau mo i tātou. E tau ma amaleka. Ai o tai ao. O le au tua i lunga o le maunga. Ma le to'o o le tua i lo lima. Le mea na tupu i le whaitaunga Moamoa. O le taua i le wha le tino, ma le taua i le wha le angang. Na tau i o sua i le pelu, ai tau Mose i le tatalo. Whai mai asi i lunga le lima o Mose. Ua malo Israel. Ai atu lalo lima o Mose. Ua malo Ameleka. Whamai ua whaile taua. Ua vai Mose. Ua vai le tino. A olo malosi le anganga. Whamai, ua lango, pa ua whesoasoani a rona mahuro i lona vai. Ua whateati e ia i le maa, ma tofu i la ua malima, e whaauai o na lima i a sisi i pea. A o lo tau i salae. E tau i o sua i le pelu, ma mawhau i le taua whaaleanganga a Mose, o i o lo iai le malo sianga o le taua whaalitino. Whai mai ua o mai le pongsa, o lo tu mau pea le whaatua o Mose, si i peo na lima, Fatasi male lango a rona mahuro. Na manu malo ai Israel. Na malosi la tātou pitalo. E maua lo tātou fisosoani. Na tu mau le talo. Tātou te manu malo. Ai e whape foi o no tātou te talo, tātou te whisotai mo tātou uso atangata. Ia iai le lango i le te talo. E pei na whaia e Mose a rona mahuro. A vai le uso ma le tua pupine. I puapua ngā ma whaingatā o le soifuanga. Tātou lango. Tātou te talo whātas. Ina ia tau nuu le manuia. Whātangi sia le whesosoani a le atua. Māli ai le tali o salamo i le neitai au. O lo tātou whesoasoani, e mai le atua lea na whaia le langi, ma le lalolang. I le mangili au le neitai au.
O le tala i le whata oto, i le whawhine ua oti lana tane. Sa ia sa ili le ami o tonu. Ina ia whaia le whamisinonga, i mea ua ave ese i ante ia, i awala le tonu ma le awala le sa. Whamatala ia Yesu, le whamasino e le tonu, o na le alofa i le atua, e le alofa i tangata. Nau ngani i le tina, i le fia maua o ana mea totino, na ave sea, ma i le sao, ma le amiotonu. Ai whamai, ua whawhaingata e le whamasino. Ai whamai wa aluai le au ngani o le tina. O lea, na mawhaiai o na tūlai le whamasino. Malona mawhauwhau, o le antali atu. Ona o le whawhine ua sausoo. Ia ante ia. O le whawhine ua wha lave i lona sauso. Mamoli e Yesu le whiaulea i lona au soo. Ina ia tatalo soo e pei o le whawhine i lana whatau anau. E lei foi. O le whawhine ua le aise meo totoe i ante ia. Ua le aise o la tanga. Ua le aise wha moe moe. Pau lava le meo ia te ia. Finau. Finau mo le amioto. Le fata oto. Na fetala ia Yesu. Ina ia whapena. O na velo na ausoo. Mafine. I le tala ma le fata oto. Ia awana i vai le tatalo. Awa o le tatalo, o le malosi anga lea o le ngā luenga. Tatalo i le fesosoani a le li. E tali mai, e fesosoani. Ma tali atu i mana onga. Ma wha masino tonu i li tanganta e tatalo ma le wha tuatua. Pamaina o umao na whaamatala le whaantauta. O na whesiri leo Yesu le au so. Pele whaamasino e le tua. I la tau na ia whirifilia. Ma alalanga i ante ia i le ao ma le po. Pe whātuai ea. O na tali atu i ante i lanto. O te whai atu i ante o tau e le ai. E vave o na wha masino o ia i a lanto mea. Pitalai Yesu. E le tutusa le alofa o le atua, ma le alofa o le wha masino i le wha taoto. Paula mea i au tātou o laina. O laina le amio o le whawhine. Ia vele ngā ruenga mo le mena whaia le whawhine. Ia ola ai o nā uso. Te talo pea. Te talo e le au noa. Sa ili le amio tonu. Sa ili le file mu. Sa ili le fesosoani. E mai le atua lea. Mana ia foi le whamarosi. Le apostolo Paulo ia Timoteo lona uso i le ngā luenga.
Whamalosi ai ia te ia, ina ia tupu lona whaatuatua, ma ia tu mau, i lona tofinga ma lona wala awina. Mai ala Paulo, Timoteo, tu mau i mea wao o ina i oe. Wai lo le tu spaia. E whapoto ai oe, e ui ai le whaolatanga, i le whaatuatua, wai a keriso Yesu. O wau tusi paia, e mai le nganga o le tua. E au ngā ia, e a oa o ai, e a oa i ai, e whaatonu ai, whaapoto ai le ameotonu. Timoteo, o te matuafa i atu i ante oe, tā la i le upu. Tā la i le upu. Ia e whamalosi, i aso e taunga le muai. Ma aso e le taunga le muai. Ia e whaatonu atu. A o atu. A poapa i atu. I le ono sai umalawa. Tolu upu tā ua. Le tusi whamalosi au o Paulo i a Timoteo. E so tanga ma le ola te talo. Tu mau. Whamalosi. Ono sai. Ma o le tolu. E fua mai ai le whātua o le mea sili lea o na manao mia i le titalo. A le aisa whātua i le titalo. E vai. E le atoa. E le ngā whatia foi. E le kerisiano o na titalo so. Le whātua lea le whitalai a Yesu. Le whai upu muli au le evangelia. A sau le atali o le tangata. Be maua e ia le whātua i le lalolanga. O le whātua e mawhai ai o na te talo e le au noa. Tu mau le te talo. Malosi le te talo. E le wha vai. Samoa le ale whiau mo i tātou le nei aso. Toi mawhau o a mai lau soifua te talo. A o e te talo. Pe te talo na o se aso. Pe te talo ina o whatua o mai pupua ngā ia te oe. Te talo so o. Aua le wha vai. Te talo i le tua i taimi le lei le whasoa mai o manuia. A o mai fo i ti ngā ma whainguta. Te talo i le tua ma le loto wa ato toa i le whātua. Tu mau, aua le wha vai. O le soifuanga le nei. Tele o awala li ti Apollo e o so fai ai i tātou le whanau le tua. Tele io idea ale ti Apollo e ta lepe ai le tātou mafutanga ma le tua. O le mele ai te tau ai o nau tātou te talo pea.
i le atua o lo tātou fesoasoana. O lo tātou malu a papa i teimi whaingatā o le olanga. Awana i vai lo tātou tū whaaleanganga. O lo iai le atua mai tātou. Tātou te manu malo ai i le fili ma le tia apolo. Pa ule mea, tu mau, te talo pea. Fitala Yesu i le evangelia, e vave o na wha masino mai le atua. Samoa, o aso uma, i lunga o penga te whailanga, e va aia pea le whitoai, i le vā o le au lango, a vaenga whao whai. O le melea e tā ua ia i tātou, o nau tātou te talo whātasi. Pe o na whaia e Mose a rona mahulo i lunga o le maunga o re fiti. Te talo whātasi. Lango le uso wa vai le tita. Mai Yesu i le mantai o sifubalu lua sifuru lono whai upu. O le mea wa whapoto ai le toa lua po le toa tolu i lo ingoa o te iai whaatasi mai lanto. Aso taitasi va aia le whetoai i upu lafo i lunga o le Facebook. O lunga o a la leo whaasaralau i polkalame i le media. E whetoa i pea. E o mai le teimi le nei. A sau le whaaleanga a leisi. Ai e tau mawhai leisi a owa atu lo na whaaleanga atu. Sa moa. Na tu atu le whainga palota i le tua. Leo wa tali. Wa tulai le whainga malo fau. O le a le tātou mea o le a whai. Tātou te talo. Awa tātou te whetoai. Wa sola teimina. A o le teimile nei. Tātou te talo. Mose Samoa manuia. Tātou te talo Mose Samoa whiarufani. O le ale Samoa e maua mai le whetoai. Femisai. I lunga o penga te whaila. Tātou alalanga fia whai Samoa manuia sa a mio tonu. A ole a le tātou mea o lo whai. O le a tātou lo nofo fe misai ai pēr whapea. Whetoa i ai whapea. O le ale Samoa manuia e mauai. Au whelo whalupenga o oe o Kerisiano. O Samoa le atunu Kerisiano. Au whelo tanga vai o Samoa e whawai le tua. La tau wa Taitai le malo i le nei taimi. Whātusa i le tasi pasene o le atunu.
A o le ale mea e te tau na whai e le iwa pasen. Lango. Peo a rona mahuro. Wha malos. Te talo. Ina ia tūlai mai se Samoa manuia. Se Samoa whiarufani. Se Samoa whiawhia. Ai leo le whetoa ai. Ele ai se le lei e maua. E o mai lava rei unga o whetoa ai. Ve misai. O ai e a Milton. O ai e a Milton. Ta talo le tua o le a Milton. E whama sino tonu. O ia e maua ai le tali. Ai leo le tātou whetoa ai. Nā o le Samoa malepe le mea maua ai. Samoa le whiarufani. Samoa fe furituai. Tātou te talo. Iwa sfuru iwa pasene, tātou te talo malango. Tali leli. Mai fua mai se Samoa manuia. Ai whaatea. Tu e se ia. O tātou manatu whaari tangata. Mana tua lo tā whawai. Nei tō sāle atua ia i tātou. Te talo e leo noa. Te talo e aua le whaavai. Mo se manuia o Samoa. Ia vea ia whaitaunga o le ne yaso. Whaamanatu mai fo ia i tanto. Le si ngase le fionga i le palemia. O le teimi le nei o tātou. Tātou te talo. Ia lo whangia e le atua. Ia taulu ina e lo na nganga whaamalolo. Ina ia vave na whaafoisia lo na malos. Whaawawai ti ute mga luenga ua filifilia iai e Samoa. O te le whapito i se baenga whaupwhai. Ale aga na tātou tuu i le atua o ai lava e tu mai o le nā. O le nā. Tātou lango. Tātou tuu i le atua i le tatalo. Whai ngofia ai mea uma. Ai ave ese ia lo tātou loto tinga. Loto fitawa. Loto feloto le anga. Ele ai se Samoa manuia e mawai. Pamanuia le tua ilana upu fola o le nei aso. Ia alu mana ia ai o Finagalo. Ina ia fua mai ana Afioga pa ia. Ia tātou te talo so e te tauai. Te talo e le wha vai. Te talo ma le wha tua. O le tua e wha masino tonu ia i tātou. E wha fufonga ia tātou te talo. E tali mai o ia. O se fesoasoani sili ia i tātou. I teimi o puapuanga, teimi o whaingata. So se mea e ala mai ai. Le malosi o le fili ma le ti apolo. Tu mau le te talo. Wow, lo tātou fisoso anisili, mai le li i le tua, o le na whaia le lalonanga.
malelang. Tatalo so e te tauai. Wha tuatua aua le wha vai. Li sua folu te maa. Male alo, male angang pa ia. Tātou tutulai tau tino lo tātou whātuatua. Mātou te whātuatua i le tua i totasi, i te maa. Talo matuina atu i le tua o tātou mana onga ia tātou tālu sanga lau tele. Lalulangi, e tamapa ia popeleo sfulfa, maono so ai kopo ia tunu mamau, o la tātou o lenga lea i le alii. Tatalo mo le whaao le ekalesia i Samoa nei, aki e kopo mo se tui, maono uso a o si taulanga, whaapea le au no fowoto. Tatalo mo le au whengaluenga te Tovia le atua i so si whata whai taulanga, o la tātou o lenga lea i le alii. Tātou tatalo mo se while mu o le lalulangi, ai mai se si o tātou watunu. Ekalesia nuu maa inga taitasi o la tātou o lenga lea i le alii. Tātou tālo sia i lātou o whātau tolia il whalaefu mala pursia i tō whanga ma o tanga se ngase whapea ma o ta malawa manatua i fōi nai tina ma whanau o lo sawaina o la tātou o lenga lea i le alii. Tātou te talo ma le whatua inga tausia le afua mai maunga, mana tua fo ile tautua ma tavela si o tātou atu nuu. Whapea le alo atu na i whanau a onga i suenga muli mula le nei tausanga, o la tātou o lenga lea i lea lii. Talo si ai fo i le anganga o se tasi tamali i a ruri pali, ua te le so na sao le sato matanga luenga, ia maua so na nofoanga i le ola i whaavavau. Ia alu male mana le upu fola le nei aso, ma ia ina ni anganga se tele mo le atua malona Finagalo, o la sato o lenga lea i lea lii. Tātou tina pa ia o Maria,
O ia e le malolo e le vai lan talo fautua i lo nalo molo tanto manuia. Sia walofa Maria, o tumo e kasia o ia te oile, o manuia o i whinewa o mio e Maria pa ia e snale sua, e kao se mato tata sa, i o na o me le sua su mato o tiare. Tau i o whaia male whatutua e ratu ia te viso, lo tanto waligi.
nu pele na o le atua ia tātou te talo. Ina ia tali le leia la u taulanga mana u tau. E le atua le tama le ona le mana uma. Ia tali le nei taulanga le mau. Ole vi mana mana. Ia tātou te talo. Le ali ie lo mātou atua. Ia vea taulanga o mātou momori atu. Ia mātou mawai lo walofa maraufa mangalonga. Ma ia mātou mawai le sauro tō ngai tau tua tua i la wafio. Mo mātou o la atoa. O la mātou o le ngane le isuafa Yesu. Lo mātou wali i. Ia fatasi le alima oto. Ina sia ia oto loto. Tanto whaafetai I le lilo tanto atua. Le tamai o le tua soifua whaavava umai o le malo si umalawa. O se mita mitanga whaiai mo I mātou ia le whawhitai atu I a te oe. Ina wanga sala lau whanau ma whamamau ai mai lau whawonga. Na e toi whatasi ei lātou manau a pio. O nau le tōtolo walo ma le manau le anganga pa ia. Wa e whamau popo lātou I lau Ekalesia. Ina ia tasi lātou e peio e le tamai. Wa tasi malo walo malea nganga pa ia. Wai whaingoa lātou walonu. E vivi atu I lau poto iau ngā lue ngā uma. Wai whaiai lātou o le tino ke riso. Ma le fioa ngā o le nganga pa ia. Ilo mātou fia fia. Mātou te pepe se ai whatasi. Ma wangeru maia. I le pese o lo vi inga. O le mele mātou te talo ia e whapa ia nei mealo. I rau vina I wholo wanganga I lunga o I lanto. Ina ia vea I lanto mo I mātou. O le tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. I le teimina whala teinai o ia na talia ia ma le loto ia I ona puapuanga. Me tango ai ia le areto wa watu iante o le whaapitai. Wa ia tofi le areto matuatu I lona so o ma whapea. Tango fi ai o to umama ai ai. O lau tino le nei. Leo le a foinatu. Mo to.
Ua whape nai no mai ele tau mapitanga. Mtango ia ele kalise matoe watu le whapitai. Nutu watu e ia le kalise i ona so o ma whape atu. Mtango fi iai o uto uma ma feinu mai iai. Wa le kalise le nei o lau tonto. O le toto o le whengenga fōu ma le whāwawau. O le a whamaringina atu mo utou mutangante totele. Mo le whamangalo ina i o ngasala. Ma i o tau whaia le nei Sauniga o le whamanatunga o au. O le misteri o le whātua tua. Whamanatunga o lono mali umalono tetu. Mātou te momori atu i ante o e leli e le areto le ola ma le kalise o le whaolata. Mātou te whapita i atu o wau e tau a ngā ina i mātou i tutu i auruma ma au au nātu i ante oe. Mātou te talo whamau lalo atu. Wau o mātou mautu whanga i le tino ma le toto ke riso. I a whatisi ai mātou i a tasi e ala i le ngāngu pa ia. Leri e mana tuala o Ekalesia o lo tāpele lalulangi antoa. Ia umai au ia le atoanga o le alofa fatasi, ma leo lo mātou te mapa ia. Mo sese lo mātou ake po. O le itua inga sa uma, le au no po tola wau whaingalu inga ngalulue, whapea lo nuu, wha antuatua. Ia mana tua foi o mātou uso matua whapine, o e umamoe le whamoe moe le toitu. Mai uma mariri ulo walo fa muti vale. Ia e talia mai la tau le mala mau fong. Alo fa mai a te mato umalawa, mato talo fatasi ai. Ma le tau popa io Maria le tina o le tua. Iosef pa ia la natane. Fatasi ma apostol pa ia, ma le au pa ia ato uma. O e na family e na oe tu kulanga uma. Ia mato wau ngai vea masuri fatasi mai la tau. I le ola e whāwawau, ma vivi i mwhanere atu i lau fio, e la atu i lau walo o Iesu Keriso. Rau ia patasma ia mai a te ia, le atu ai le tamama mana, i le whatasinga ma le anganga pa ia. O le vinga ma le mamalu atoa ua i laua fio, i le whāwawau lava. Polo inga le whaola ua whamautu e ala iau pa ia. Mwhai ai no whamalo sia i tanto au. E te talo atu.
e mai le ngauma. Mau mai ai mātou le file mua mātou aso. Ilo walo fa muti vale fasao mātou mai le angasala. Ma pui o mātou mai atu ngalunga uma. Au mātou whantarita li atu ma le wha moe manuia. Mo le fio mai lo mātou whaola. O Yesu Keriso. Keriso ne fai atu yo apostol. O le file mua o tu atu ya te utou. O lo file mua o te fo ya tu ya te utou. Se awane e sila mai o manto wangsala. A e sila i le fatu tuoro ekalesia mai alopungia. Kwa ya te ia le file mua mo le tansi o lo malo. Le olo e soifu ai le whavavau lava. Ia tu mape ia te utou le file mu o le li. Ia pataso ia o mau. Pato filfo fai nei fai longo le file mu. Pauta ia Yesu le nei le tamai mamoe le tua. Pauta ia te ia le ntavi se le angsala le lalolang. Manuia i tato umaua walaulia i le tali suanga le tamai mamoe. Le alie, o le au mau mo whanmai o whare. Ai tau rasa Ia vele tino o mara toto Keriso. Pai lea matau mawhitanga mo le ola e whaamawao. Amen.
Ia whaleo le ngang o le whaptai le nei tai ao. Pa ia o le tātou mtanga luenga. Tā penanga uma. Au omnanga. Le ufola. Le omnanga le Ekalesia. Whaptai fōi le Afioga mai mitala mai ao. Tātou te whaitaulanga whatasi i le nei tai ao. Whaptai tātou au whaipese le whaiala Ioane. Mauvi inga o le atua i lau sunga le whaiaonga. Malupa ia o le ainga pesi. Whaptai i le tamaitai i a tai. O le tāpenanga. Ia o le tātou whainga taulanga i le ne yaso. Ia whamanuia le atua i a tau le ne yaso. Mai se o le ne yaso. Ia malu tia pia i tātou whapea Samoa. Ia i whaiwa mtiute o ngā ruenga o le awhenga iai. Ia whapena o na iai lana pui ngā malu. Ina ia malu ai Samoa. I ono tiute mauna whaiwa alo Filima. Manuia le nei asa. Manuia le nei vaiaso i le tātou sābalinga. Ia tātou tatalo. Le arie. Ia vele nei tāli suanga o se pesoa soani ia i mato. E tutu mau le whamaoni. Ia oa o mai ai mato. Le ala o le ola e whamabau. O la mato o le ngale nei ono ke risolo mato wali i. Ia fatasi le li mauto. Ai lunga ia tau mama Samoa atoa. Whamanuianga mai lo tātou atua. O le ona le manauma. Le tama, le alo, ma le anganga pa ia.